Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pachitatu sabata imeneyi mabishopu wonse m'Malawi muno anapempha kuti afuna akaonane ndi Bwana. Pachitatu atapempha wanabodereza anandimbira na telefoni. Pachiwiri kuna kuti pachitatu mubere kuntuntama chifukwa kumeneko mabishopu apempha kuti akaonane ndi Bwana. Koma sana nene kuti chifukwa chake chimene afuna akaonane ndi ngwazi ndi chiyani. Nthawi zonse kukapita anthu timakhala nawo kuti maonera Bwana atineneso mchichewa. Ndinapita mabishopu anabwera opanda kukhala achali chinayi pawiri ndi amene tinali pafupi pa msonkhano umene. Mabishopu amene anabwera kumeneko kunali Archbishop Chiwona, Bishop Mkholi, Bishop Chimole, Bishop Asolani ndi achamugwera panalibe, koma Bishop Chisendera ndi Monsignor Roche okumzuzu. Koma panali wina amene sanali bishop ndi samati Father Jiraye. Nditakhala amene muja olemekezekadereza monga mwa masiku onse apereka kwa ngwazi. Tikuthokoza ngwazi anapempha mabishopu kuti abwere kuno mwawalola ndi awa. Ndipempha Archbishop Chiwona kuti anene zimene abwerera. Archbishop Chiwona anayimirira ndikuti abwera kuno. Choyamba ndikuonetseni mabishopu anzanga nkuchita introduction. Asiriza introduction imene ija ndiye ayamba kuwerenga pepala. Mpepalamo sindingathe kunena zonse tsatane liwu lilonse, koma tatuluka panja baba wamapasana moni ndi Archbishop Chiwona. Mwete machitira potuluka timapasana nomoni. Ndavaitana ndikuti baba ine mnyumba mwake sindichukhulira. Kusakhulira kwanga nkufunira kuti munthu akamapereka ulemu kwa Bwana amaoneka. Koma Archbishop Chiwona mmene amankhulira sindaone ulemu wake. Chifukwa polenga chipepa chawo chinako Bwana amati you. Pamene pamwambo wake timati Your Excellency. Adachita Your Excellency kapena kawiri kenaka kumangoti you. Baba wakuti inenso naona ngati kaulemu mmene muja kalechepa. Tisiyana timangonena kuti pokhala ndakuluakulu mpingo mwina kaulemu kama achepera. Pamenepo panali pachitatu. Pa Sabata yafunika nkhani. Akunena kuti kuyambira kunsanje mpaka Kalonga machalichi akatolika wonse vatutsa kabuku wawerengera Akhristu wawo wonse. Kabuku ameneka achita ataki Bwana, achita ataki boma, achita ataki chipani cha Malawi Congress Party. Koma kwatera nchalichi ndikukabakanira nkhani za ndale chimene National Executive Committee kuno inakwiya kwambiri. Nkukapempha kwa Bwana ifa Bwana sangankhe okha tiyankhe ndife msonkhano wake uno. Msonkhano wake uno. Chifukwa msamayi wale kuna kuti mukamanga nyumba mtauni nambala yake ndi madidi wake amavomera ndi Bwana Office of the President. Kumene kwa amadira kuti Bishop wakuti ali nyumba mwakuti, Bishop wakuti ali nzigayo mwakuti, Bishop wakuti ali ndi mafamu mwakuti. Bwana amadziwa kuti lero mukuntukwana wina akwanga ntembelero.
Angatemberera. Sasa hiyo alitemberera kanisa. Chifukwa kwina kwake wena kakani mavuto ampingo ama apulumutsa ni machama na chipani kumizi kwako ama apulumutsa ni machama na chipani kwina kwa nao petsera mataya aino ama petsera mataya ifo kufufuza nyamara leo ya mwauza zienda bwino awe somango fika nyumba zinazi timalo mondi femini kani ndimeneyo wanachama koma ife yatipira chifwa chati nchipongwe zikomo kwambiri. Ine zina langa ndi Akavijira Musa kukhala pa mpando boma la Mangochi. Makamaka nkhani ine mpingo wanga ndi wa Chisilamu. Nkhani makamaka ine ndikhuza mu mtimamu pangani yopezeka kuti ku Mangochiso alipo wina amene ali mgulu limene. Ndiye mtima mwanga ine ndiwawa kwambiri. Chabwino tikuziwa kuti iyi ndi Congress. Tipembezo kwa akulu kuti ngani imeneyi ayiyang'anizire kwambiri kuti tiwone kuti kodi anthu amene amachokera pati. Kuyang'anizira kumene ndikunenaku nanga zikuti wofufuza amene ife sizikufuza kumuti. Ndayipeza kaleti. Iyayi zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Iyayi makamaka nanga kulangulaku kwacha ndikhulunga chama la ku Mangochi. Mundipasi 1 minute yoka. Bwana. Aliyense muno amvesese kuti umboni wonse tili nawo kuti mabishopu achikatolika atungwana ngwazi anyoza chipani achita zosayenera. Sitititanso kwina kukafufuza yayi ndanena kuti muno omoti kusiriza kwa nkhani imeneyo titizayikambanso hayi. Ndiye tangofuna mutuze maganizo anu kuti kodi mabishopu amenewa kodi tifute polero kapena bwanji ndezifuna ife basi. Umpando ngani izi kuti ine bana ni makagulira muli kupita tukonko. Chibonda nina kuti ndamvera ngani ndikuiza chimene ndikuiza apasa ni mwai opeza ndaongolera nkhani sopano ndaongolera sitiza chairman siti kwafuna kwa difasolali achoke azipita kana ndikuita ale azipita kuno kwatu kuno ku Mangochi siti kwafuna achoke ziwa mukwambiri ine ni Hilda Nyirongo chera kano wa mama kurumpi bakatolika awa ni makakobera na Yesu bakatolika Yudasi akatemwa nacho mene na Yesu Yudasi akatemwa na Yesu Yudasi Yesu akatemwa huyu bakutemwa kawacha wani mwani huyo ndi akaendera mseri mpaka kapangana na afiti hawo baheni hawo kuti pana kumuona pata ungana pati kulia pale pana kumfyofyota pale ni kumpani njoo ni mwani wa mkome sindi kukalika kuti pakulula mabishopu apa amene wawili apa kwa mbili ndi Bishop Roshe Monsignor Roshe muzungu uyu ndi wa ku Ireland wako Ireland ndi akatolika ako Ireland ndiwo wononga mpendere muziko la Ireland Southern Ireland Northern Ireland ndiwo waononga mtendere kaviri kuli zipirikizi za mpiri kumene uku akuchitisa ndiwo amachachi ndiposo ambiri ndi akatolika oyo Monsignor Roshe ndiwo ku Ireland uku ndiye kukhala patali ndi kwawo uko kukhala kuno akuchita practice za komweko kwa ife kuno ndiye kupeza mabishopu akuda opusa monga achiwonawa kuona monga achimole ava kuona vena ava akuchitirapo practice anthu ava tivasatisa mabishopu ava tikumane nawo
pokumana kwache tisange akulu angapo pomweku akakumanena abaitane akambe nawo. Kwacha ziwani kuti mwakalipa ngati mukufika pakuti tikonze mawa ndiye kuti mwakalipa kwambiri munthu kuti aoneke pamaso pano apa amukonzati ndiye ndisanapereke mwayi kwa mikono ina. Ndafuna kuti ndikukumbuseni wani mene ayalira nkhani olemekezeka Minister Atembo, ndikuzabwera olemekezeka Babu Juma, ndikubwera Asibambo uku, kubwera Sogolera Azimayi uku, ndikubwera so othandizira uku. Nkhani ikufunika ansa imodzi lero zuwa lisana lowe. Ndafuna ndikumbuseni chimenechi. Popeza ni Malawi and Bishops, ifeyo ngati chifani anda Kamuzu ndi boma anda Kamuzu sisi kwa chitare kona isamena ni mabishopu ati Malawi de ajoke. Summary number 1. Chifukwa pali ganizana kuti mabwerese kuno. Sopani kwa nikuzeni ileo ndikile declare my interest. Nakandi ni chairman. Kuti Bishop Chimole ndichiona abwere pageti hapa yomanga ngwati kuno ise dipa saho hapo yani. Dipa anyamata yusigawa sangawa ni kuti kapirikoni. Kwaja ifeyo sitingawa kuti kapirikoni aratibu sepo ejize kwa hapa yani. Sitola ndiye nkhani imeneyo yakuti abwere mutikulu kile. Ine zina langa ndine Hilda Manja Mkosi. Chairman wazimayi mboma ino laliyo. Komanso mpingo wanga ndisesezi. Ndinesomayo jikwiza. Hani imeneyi kumpando njoso utonena. Kuti kwati hani imeneyi iferi ya kuleja mtundu wanji. Kwati nanga iwowa. Mpingo wakari kumeneyi. Tusungiranji ifezo mene mpingo kwati teokoka kuli. Tusungireja. Ijo tusungira mpingo umeneyi nja. Agarawa mipingo ina iliyose. Kayazika vina jinamwari. Kayazika mera jisamba. Izika ombera manja. Kani mana kumpando ngwazi walola kuti ife mkomiri muno tikambirane. Sana ngati ifatso kwaliza kumudya naye nkhani imeneyi. Ngati kuli mboni za Yehova zimene ife tidavomera kuti tiri kuzifuna chimodzimodzi cheli chimene tiri kuifuna. Komanso pomaliza achimwelewo lero mwalino afe ndithu. Tisazungulira angakufa ngoononga ndifiti afuna kufunira zoyipa Kamuzu imkonderanji ife Satana. Chiboliboli ngati chimene chije chigalu chachabechabe chilukhala mtauni muno chifukwa cha utsogoli wa ngwazi ameneyi atutukwanisa funso. Mujonenera muja kuti timkosera ifo nthu sadza kuti timakosa mutikhululukire timkosera ife tikhoza kuvulira ife ameneyi atachita zakamachitazo timakosa. Haja! Kodi mabishopu amenewa akayima kugome ndamatilalikila ndapanga mkwene uje pasika natipasa tiidya nzona kodi udali kuti umuduka lero bangoloro adali kuti juana lero kumalero. Sidi kuwafuna ameneho kuti apite kuti kayanga kuli Longwe ka kumchinji kaya kublantaya ayenda Nseudi akakhala nyumba iti nyumbayo mwini wake ndi ngwazi Nseuwa mwini wake ndi ngwazi chilichonse mwini wake ndi ngwazi mwina ngopita tu kumwamba kwa Mulungu mwina tikanapemba zimene kuti atsogole mawu ake ngoti atsogole
kumene atamirako ngati wanabwerera za chauta izizi si za chauta iyayi tsopano watengera zinthu pa mgongo ngati munomo Malawi muli bata ndi mtendere pacho tsogoleri wa zeru wangwazi iwo amaneno anena kuti muli chipembedzo cha ufulu muno kodama tinamiza ndi anthu amene wowo ine mawu anga ngonena kuti bwanji tiyambe taona kuti tiyambe tadikiza chifukwa munomo muli maso wakamuzu muli mano wakamuzu muli ife main body tiyambe taona anthu amenewo kuti tizikamba bwinobwino fatika amanena za nyumba zonse zimene wakhalamo ndi zangwazi kuti kaya akhale muno mulilongwe kaya akhale kuleza kaya akhale ku Blantyre kaya akhale mbali ina iliyonse malo wano kapena dziko lonse mwini wake ndi ngwazi ndiye ife tiwafuna kuti abwere muno msonkhano muno azamve mmene analemberamo athandauze woka amalemberanji amathandauzanji ndiye ife tiwaone ndiyambe ndalekeza tikuwafuna anthu amene wowo abwere kwacha zomveka ndithu tamva mkwiyo wanu pempho lanu ndi chimene mukufuna kuti chichitike zina ndine Msampha Mwale mkhala pa mpando wa boma lino la Lilongwe komanso mpingo wanga wa CCP tingu kufuna osazungulira iya imene munena kuti achimole akendera kuna mitete kakuti kanku kukasungu iya nduna tikonza mawa popeza ngwazi ali kunkulu zina timawa kuti chabwino ngwazi mkamanya munga ife tikonza zimenezi ndamuuza ngwazi kuti ife kuno kulilongwe ntchito yathu timakonza boma lake ndi lino la Lilongwe sitisewera iya kani nduna ikangusewera timakonza ine pano ndikufuna ndikuwuzeni ndinawo amponda awalya ndipo mawa ndikufuna ndikuwuzeni nyumba imene kutchulidwa ya Bishop yotina sikisogolo kufasogolo mwipeza kuti ili bwino ubwino wake sitigumula iya koma wangu uona matching woka kuti usereke sudzatuluka mnyumba imeneyi ndikubwerera kupita kwa ofisi kwathu ukachita ripoti kuti asina chileka ndikuyena koma tangumuze kuti wasatuluka ndinulonjeza pano lero wasati mawa iya zimene tiunenaza nduna ife zimene watichitira ngwazi watichitira zinthu zazikulu kwambiri ifeyo sitakakhala wanthu ufikira pano koma anthu 5 tingukonza pano pa Lilongwe 1 Blantyre 1 uko Dedza 2 3 kuzusu zimenezi izo mwina mwache sizivuta uzikonza iya tikonza mkachetechete koma ngati mugone bwino tingukumva kuti uyu ali pathupi mwamchotsa mwina ali kumudzi kwawo chifukwa tisampezi kuti ali mnyumbamo iya anduna nikuuzeni ife ngakhala atsogoleri onsewa akambe muno ntchitowo nkuzaza komanso pointi yake inkukhale ngakhale muno disiwe nasanganira kuti iya imakamaka pamenepo kapena tikonzeremo kuti wasatheka iya koma cholinga chathu ife tingukonza anthu 5 iyo tikonza chichalatu chotukonza sichamasalerato simasalerato ndikunena zimenezi anduna 1964 yufi yake inachoka kuno nachidzanja ukalowa kuzomba ndipo mukudziwa inu yufi yake zinazitu timangu nena ndiye tikunena kuti wina asachechemeya tikonza zimene zilikonza tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu